Hubert Duval ku e grandesa di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describí e grandeza di bo infinito amor. Balaga e trono di bo Tata, tapando ku humanidad pa salba hende. Bistí den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di piká, enfrentando deber i pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibí di mi boca un humilde alabanza, ku mi ta canta ku amor, homenahe na bo honor i gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, la, la. La, la, la. La, la, la. Cumpliendo tu promesa pa nos salva, bo a muri pa nos haña bida eterno, bo poder a reventá tur kadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria, di kurason, mi ta gradisido Jesús. Un bon tardi na tur vidente i oyentenan di Solucion TV den boso programa Dialogo Universal huntu ku boso humilde sirbidor ku ta presenta e programa Edward Yanga. I awe tardi nos tin huntu ku nos un invitado spesial kual ta ruman Wendell Hoy kende ami huntu kuné lo bai dialogá riba e tema dje programa awe tardi ku ta bisa Ken ta e berdadero kristian? Pues lo mi duna Wendell e oportunidat pa ser rekonosí ku bosan. Wendell, bon tardi, kontentu ku bo por ta ei den e programa Diálogo Universal huntu ku mi awe tardi. Danki ruman Yanga. Dus manera bo mester bisa pa mi introdusí mi mes, mi nòmber ta Wendell Hoy. Mi ta un kristian adventista. Mi ta gusta di kompartí e palabra. Amen. Mi ta gusta tambe di papia over di esei. I mi ta un predikadó laiko tambe. Pues pa mi awe tardi ta un plaser di por sinta huntu na mesa ku nos ruman Yanga pa nos manera di bisa tin un diálogo tokante un tema interesante. Amen, amen. Dus manera vidente i oyentenan a tende, awe tardi ami huntu ku Wendell Gooi lo bai interkambiá ken ta e berdadero kristian. Pero promé ku e programa kuminsá semper lo mi bai den un palabra di orashon kaminda nos lo pidi e presencia di Spiritu Santo di Dios. Amoroso Dios, danki p'e privilegio cu awe tardi nos por a bini den e programa Dialogo Universal, caminda ami hunto cu Wendell hoy lo bay intercambia. Nos ta pidi bo presencia di bo Spiritu Santo den cada un di nos y tambe den e vidente y oyentenan cu nan por comprende loke nos ta bay dialoga awe tardi pa yega muy especialmente na conocemento y comprendemento di e berdad y di e berdadero cristian. Keda huntu ku nos pa awe tardi, nos ta pidi i roga kita tur loke ta influensia malu i permití ku bo santu angelnan por akampá rònt di e studio aki i ku bo Santu Espíritu por keda riba nos. Ta nos oracion hunto cu pordon di nos faltanan, den e dushi y precioso nomber di Cristo nos Señor. Amen. Aleluya. Amen. Amen. Ken ta e berdadero cristian? Nos ta wak riba e pantaya cu nos ta mira a wordo buta algun iglesianan cu ta wordo yama cristiannan, pero tin mucho mucho mas tanto. Pero nos a buta dis un par pa bo por komprondé ku den mundu tin hopi iglesia ku ta yama nan mes kristiannan i riba e pantaya bo a mira algun. Anto bibando den un tempu di asina tantu iglesianan kristian ta bin e pregunta, Ken ta e berdadero kristian? Anto. Reconocimentu di e promé cristiannan, siguidornan di Cristo, nos ta ñele den e buki di Echo 11 versiculo 26. E ta bisa cu ora cu el a ñe el a trece na Antoquia y a sosode cu pa henter un aña nan tabata reuni cu e iglesia. I tabata siña multitutnan grandi. Akinan mi ke para ketu vidente oyentenan pa por komprondé ku ya Hesus a forma un iglesia, kual ta e iglesia huntu ku su 12 apòstelnan, ku aki ratu bo ta wak ku a krese di mas ku mas hende ku mas hende i a krese ku awe nos tin tantu iglesia kristian. Pero mi ke kaba di les'é pa bo ku ta wòrdu bisá ku nan tabata siña multitutnan grandi. I na Antokia, e disipelnan a wòrdu yamá kristian pa promé bia. Ke men di, kristianismo a kuminsá den un era entre aña sero pa aña shen, kual ta e iglesia den Beibel den Revelashon 2 e iglesia di Efesio, ku ta e promé iglesia. Anto ta kinan nan a wòrdu yamá promé be kristian. Awor, ora nan a mira e konfiansa, nos ta bai ora den Echo 4 13, ora nan a mira e konfiansa di Pedro i Huan i a komprondé ku nan no tabata hòmber eduká ni siñá, nan a keda strañá i a rekonosé nan ku nan ta hende ku tabata kana ku Kristu. Kemen ruman Wendell, akinan ya kaba nos ta mira ku e palabra kristian a bin dor ku e grupo di Pedro, Huan nan aki ku a keda tras tabata siña multitutnan e evangelio, e salbashon ku nan tin mester den Kristu Hesus. Anto bo ta mira ku nan no tabata ni hende eduká, pero kon nan a deskribí nan pa yama nan kristian? Pasobra Beibel ta bisa ku nan tabata kana ku Kristu. I tambe nan vokabulario tabata mesun kos awor awe aki, Wendell. Esei nos mester mira den un berdadero kristian. Naturalmente. Dus, esei ta un ehèmpel ku Beibel a laga atras di kiko ta un berdadero kristian. I nan a yama nan kristian pasobra tur loke tabata sali for di nan boka, nan siñansa tabata sentrá riba Kristu. Amèn. Anto, ora bo topa e grupo aki di hende e tempu ei, tur loke bo ta tende nan ta papia di dje tabata di Kristu, Su bida, Su morto, Su resurekshon, Su milagernan, dus kiko El a hasi pa nos, kiko El ta bai hasi pa nos. Dus, Tur e profesianan ku a keda kumplí di Kristu, dus tur eseinan tabata wòrdu siñá e tempu ei. Anto, ta Kristu, Kristu, Kristu so nan tabata tende. Anto, Amen. mas ku esei, mas ku esei, nan a ripará ku nan tabata tin un inteligensia tambe superior, un konosementu Di, di superior edukashon di di e tempu edukashon, ei. siendo ku nan no tabata hòmbernan eduká ku a bai e skolnan dje tempu ei. Dus, e dos karakterístikanan di Beibel ta laga nan hopi bon kla pa nos, pa nos por komprendé awe tambe ku kristiannan Ta e karakteristikanan ei nan tin mester. Nan mester tin. Danki Wendell. E ora ei dikon siguidornan di Kristu pasobra ta primintimentu di Dios na su pueblo Israel? promé ku Kristu bini na tera. E ora ei nos ta wak esei na Juan un kuarenta i 41, e ta bisa, Un di e dosnan ku a tende Juan papia, esaki ta Juan Bautista, so nos no por lesa tur, pero si bo ta na kas, bo ta lesa promé ku 40 ku 42, bo ta komprondé kiko tabata sosodiendo. I ku a siguié tabata Andres, ruman hòmber di Simon Pedro. I promé el a topa su mes ruman hòmber Simon i a bis'é, Nos a haña e Mesías, ku tradusí ta nifiká Kristu. Ke men di, Bo ta mira ku e pueblo tabata tin un speransa ku Dios a duna na e patriarkanan promé ku nan ku lo bini un Salbador, un Mesías, ku yama Kristu. Anto aki nèt a bisa nos a ñe. El a hib'é serka Hesus, Hesus a wak e, esta Pedro, Abo ta Simon, yu hòmber di Jonas, lo bo wòrdu yamá Sefas, ku tradusí ta nifiká Pedro, pero den griego ta Petrus ku Petra. Anto, ora Hesus a bisa, Riba e baranka aki lo mi krea mi iglesia, ta ta Petra i no Petrus. Petrus ta un pieda. Pero Hesus ta e baranka ku e iglesia mester wòrdu fundá riba dje. Pero Pedro, promé lider predikador, nos ta wak dikon tambe ta kere òf ke funda iglesia riba Pedro. Nos ta wak esei den Echo kapítulo 2, versíkulo 14. E ta bisa, Ma Pedro a lanta para huntu ku e diesunnan. Echo 2, 14, I na bos altu el a deklará na nan, Hòmbernan di Hudea i boso tur ku ta biba na Jerusalèm, sabi esaki i pone atenshon na mi palabranan. Miéntras ku nan tabata papia ku e pueblo, e saserdotenan i e kapitan di guardia di tèmpel i e saduseonan a bin riba nan, masha rabiá. Pa motibu ku nan tabata siña e pueblo i tabata proklamá den Hesus resurekshon for di e mortonan. Versíkulo 3 ta bisa, I nan a tira man riba nan i a sera nan den prizòn te su manisé, pasobra tabata nochi kaba. Ma hopi di esnan ku a tende e mensahe a kere, i e kantidat di hòmbernan a bira komo 5000. Kemey Wendell, Nos ta mira ku akinan Pedro komo e kabes ta lanta papia dje Jesunan huntu kuné i nan ta konvensí mas o ménos konvensé mas o ménos 5000 alma pa bira kristian. Anto nan a wòrdu persiguí pa ken? Pa saserdotenan di tèmpel i sera nan pa gobièrnu. Ke men Bo ta mira, Wendell, ku pa bo por sigui Kristu, hopi be e mester ta nos ehèmpel. Ma usa e teksto aki tambe awor aki, anto despues mi ta duna bo bo parti pa bo komentá den dje. Hebreonan 12, 1 ta bisa, P'esei, komo ku nos tin un nubia asina grandi di tistigunan ta rondoná nos, Laga nos tambe pone un banda tur strobashon i e piká ku ta mara nos asina fásil, i ku perseveransia laga nos kore e kareda ku ta pone nos dilanti, fihando nos wowo riba ken, Wendell? Riba Hesus. Riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende pa motibu di e goso poní su dilanti, a soportá e sufrimentu di krus sin hasi kaso di bèrgwensa i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Akinan nos ta mira ken ta nos ehèmpel, ken nos mester sigui, Jesucristo. Dios, mi no sa ku bo tin algun komentario riba e parti ei. Sí. Des e promé teksto ku bo usa kaminda ta bisa, Abo ta Pedro, riba e riba e baranka aki lo mi funda mi iglesia. No tabata ku Pedro mes, laga nos pone, tabata bai bira e e piedra di skina di e iglesia. Laga nos pone, laga nos pone asina. Dus ta riba e fe ku Pedro a a demostrá, esei ta bira e e e laga nos bisa e fundeshi pa e iglesia. E parti humano. Sí, sí. Dus esei ta bira e fundeshi di e iglesia. E fe ku ku Pedro a mustra ei, ta esei ta Cristo tabata referí na dje ku riba esaki lo mi funda mi iglesia. I e ta un baranka bèrdat. Oké, dus e nòmber di pueblo ta kuadra ku e fe ku tabata el a ehersé pa bo pa bo funda un iglesia riba dje. Pero no ku Pedro mes komo persona òf hende no tin ningun birtut pa bo yama e komo laga nos bisa e fundeshi òf e piedra di skina di e iglesia. E no tin ningun virtut pa hasi esei. Dikon? Pasobra e ta referí tambe den Efesionan dos, diesnuebe i binti, ku ta Hesus ta e piedra di skina. Juist, e piedra di skina. Dus nun iglesia no por no por usa Pedro komo un un komienso di òf fundeshi di pa lanta un iglesia riba dje. Amen. Oké? Dus ta e fe. Na mi lesa Wendel den Mateo dieseis, Sinembargo mi a skibi ku Iglesia Romano Katoliko a funda Pedro komo e kabes di iglesia. Laga nos les'el ya e vidente oyentenan ta mira ku no ta nos ta bisa sino Beibel ta papia. E ta bisa den versíkulo diesocho, Tambe i tambe mi ta bisa bisa bo ku abo ta Pedro, i riba e baranka aki lo mi traha mi iglesia, i e portanan di fièrnu lo no triunfá riba dje. P'esei mi a kohe awor i dos kos, baranka, Petra ku Petrus. Pedro ta Petrus, anto Hesus ta Petra, baranka, e baranka di eternidat. Anto ora Hesus bisa riba e baranka aki lo mi funda mi iglesia, e ta referiendo eidanan na e mes komo e baranka. Sin embargo, manera bo a bisa ku Pedro humanamente si a ehersé un fe ku Hesus ta yam'é un hòmber di piedra, no? Ku e ta duru, e ta, e ta. Ta bon si nos por lesa e, e, pa esnan ku ta skucha òf mira, lesa e tekstonan promé k'esei pa nan por haña komprondé ora Hesus bisa ku abo ta, dus, Hesus a kontestá i a bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Jonas, pasobra, òf na, na dieseis, i Simon Pedro a kontestá i a bisa, Abo ta Kristu, e Yu di Dios bibu. Amèn. Anto e ora Hesus a bis'é, i Hesus a kontestá i a bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Jonas, pasobra no ta karni i sanger a revelá esaki na bo, sino mi Tata ku ta den shelu. I tambe mi ta bisa bo, bisa ku abo ta Pedro, i riba e baranka aki mi ta funda mi iglesia, i e portanan di infierno lo no triunfá riba dje. Amèn. Dus ta e kos ku Pedro a bisa A mustra ki tipo di fe Pedro tin. Sí, pasobra Hesus a puntra ken nan ta bisa e Yu di hende ta. Anto si bo por rekonosé Hesus komo e Mesias, Hesus komo e Kristu, ta nifiká e ora ei bo tin e kos korekto. Anto ta riba e kos korekto ei Hesus ta funda su iglesia. Aleluya! Ke men nos nos tin di bot'é riba e pantaya boisi e versíkulo dieseis i diesshete. Sí, juist, juist. Sí, ta bon pa nan por mira. Simon Pedro a kontestá i bisa, Abo ta e Cristo, Yu di Dios bibu. Juist. E koi ta kos importante. Bon bon, Wendel. Koi ta kos importante. Anto Jesus a bis'ele, E koi no ta ni karni ni sanger a revelá be. Na mes, asina mes, juist. Sino ta un revelashon di mi Tata djariba. Ke men nos kada un ku ke ta un berdadero kristian mester warda revelashon djariba ku nos por demostrá bèrdat di ta un kristian berdadero. Anto miéntras bíblikamente nos tin di bai wak e ora ei, dikon no por ta Pedro? Pasobra Promé Korintian diesun tres ta bisa algu bon kla ku nos ta lesa awe tardi tambe pa e vidente i oyentenan por komprendé, Ma mi kier pa boso komprendé ku Kristu ta e kabes di tur hende. Wak, Pablo ta kuminsá akinan ku Kristu ta kabes di hende. No? Anto hende, bai bek, bai bek. Un Korintionan. Juist, einan. E ta bisa ke men di ku Kristu ta kabes di tur hòmber òf hende, ya? I hòmber ta kabes di e muhé. Esaki ta e sekuensia. Ya? I Dios ta kabes di Kristu. Ke men, bo ta mira kinan aki ku e ta mustra bo ku ta Kristu. ta bira kabes. Dikon? Kolosense un diesocho. Kolosensenan un diesocho. E ta bisa, E ta tambe kabes di kurpa, e iglesia. Kmen, Wendell, kada un di nos ta representá e iglesia di Dios. Kmen, no ta e organisashon, ta persona. E ta bisa ku Cristo ta nan kabes i e ta prinsipio, e ta e promogénito for di mortonan. E mes por biaña e promé lugá tambe den tur kos. Kmen, Hesus ta e kabes ku kada kristian mester funda nan mes. Nos ta manera piedranan presioso, manera Promé Pedro dos ta bisa, pa forma e iglesia. Anto Efesio kuater diesinku ta bisa, Ma papiando e bèrdat den amor, nos tin di krese den tur aspekto di dje, kende ta e kabes, esta Kristu. Nos no por wak riba Pedro, Wendel. Dus, atrobe ta mustra bo, laga nos bisa, si bo tin ku e un kurpa humano, anto bo tin ku e parti mas importante di e kurpa ta e kabes di e kurpa. Amen. Pasobra ta e kabes ta dirigí tur e kurpa. Amen. Si bo tin ku e den forma di un edifisio, Ta e fundeshi ta e e esun ku ta karga henter e edifisio. Oké. Dus di un banda komiensa ta bisa ku Pedro abo ta e abo ta e piedra di skina òf abo riba bo mi ta funda mi iglesia, dus poniendo Pedro komo komo e e e fundeshi. Si bo bai kompar'é aki bandanan kaminda ta bisa bo ku Hesus ta e kabes, dus e ora ei e no ta bai kuadra, pasobra Hesus no por ta kabes aki bandanan, anto Pedro ta fundeshi aya banda. No. Oké, dus e ora ei aya banda bo tin bo bisa ta dikon e yam'é, anto ta loke nos a kaba bisa wou atrobe. Pedro ta yam'é pa fundeshi, pero no ta Pedro mes, pero ta loke Pedro a bisa, Cristo, abo ta e Mesias. Hesus, abo ta e Mesias. Dus, dus esei ta e fundeshi. Esei ta e fundeshi. E mesun kos ku banda otro, ora bo kue den un forma di, di un kurpa di hende, e ta bira e kabes e ora ei. Amen. Dus e ora ei atrobe, si bo bai ke bai evaluá, laga nos bisa, kiko ta kristianismo berdadero, Kristianismo berdadero atrobe ta pone Cristo komo sentral. Séntriko. Cristo komo fundeshi, Cristo komo kabes, dus Cristo sentral. Anto esei ta e kos prinsipal. Dus no tin nada ta bin promé kuné ni nada ta bin despues di dje. Anto e ora ei nos tur ku ke sigui Cristo, su pueblo, tambe mester ta kabes den mundu entre religionnan. Dikon mi ta bisa e pida aki? Pasobra Beibel ta bis'el e bon kla ku esnan ku ta sigui Dios mester ta kabes i no rabu. Wak esei ku mi den Deuteronomio bintiocho, versíkulo diestres. E ta bisa, I señor lo hasi bo kabes. Kiko Pedro a hasi ora Cristo a kabe bai? El a lanta para, kuminsá prediká. E tabata e promé entre e diesunnan tòg. Ke men el a lanta para komo un kabes pa splika e bèrdat. Mi ta hasi bo kabes i no rabu, i lo bo i bo ta solamente ariba i lo bo no ta abou. Si bo skucha, awor ta bin. Na e mandamentunan di Señor bo Dios, ku mi ta ordená bo awe pa perkurá di kumpli ku nan. Kmen, ora bo ta kumpli ku Dios. Esei ta kondishonal. Wendel, bo ta kabes. Sí, sí, e ta kondishonal. Kmen, bo ta kabes ora bo ta kumpli ku e ku e mandamentunan di Dios. Anto, einan tambe atrobe, hopi biaha laga nos bisa den Beibel mes bo ta bisa kaminda Hesus ta mustra ku e Reino di Dios Ta manera un hòmber ku ta bai sembra, anto e ta bisa anochi ta bini un enemigu e ta sembra otro simia. Anto ora e nan krese huntu ku e sirbidónan mira ku ta dos tipo di simia krese, un trigo un ta un ta yerba shimaron, nan ta puntra pa ranka nan. Hesus e ta bisa no, laga nan te na final. Dus e reino di Dios atrobe e kos aki nan ta kondishonal den sentido di ku tin tur tipo di hende den dje. Amen. Si nan kumpli ku e mandamentunan di Dios, nan lo ta e kabes. Pero si nan no kumpli ku e mandamentunan di Dios, lamentablemente nan lo bira rabu. Amen. Ok? Anto, atrobe, si nos tin bai mira den, laga nos bisa, den, den mundu awe, den mundu awe, atrobe, si nos bai bek den Revelashon, e ta, e ta duna bo, laga nos bisa kiko ta e, e detayenan di. Laga nos bisa, esnan ku ta adorá Dios den di bèrdat. E ta bisa, nan ta warda mandamentunan di Dios i di e fe di Hesus. Bon, bon. Oké? Nan ta warda mandamentunan di Dios i di e fe di Hesus. Atrobe, dus, ke ta nifiká atrobe? Ta mesun kos ku nan, si bo warda mi mandamentunan. Dus, si bo ta un iglesia ku ta bisa e mandamentunan a wòrdu klabá na krus, e mandamentunan no ta ei mas, anto ora nos ta puntra si bo ta e kabes òf ta No, nan bo bo ta rabu, ta e ora Yes. outomátikamente. Pasobra si bo saka e mandamentunan afó, di kual e ta bisa bo ta nan bo tin ku warda pa bo ta kabes, anto bo ta bisa nan a wòrdu klabá na krus, nan no ta ei mas, anto ora ei Bo tin un saka pa Bo ta konklushon ku kai bo no den rabu. Juist, bo ta kai den e rabu. Because e ora ei manera pa bisa Wendell nos ta lesa prome ku Revelashon den Deuteronomio mes kuater, unu, dos i tambe sinku te ku ocho. Awor anto, o Israel, skucha e statutonan i huisionan ku mi ta siña boso, pa boso kumpli ku nan, pa boso por biba i drenta i poderá e tera ku Señor, e Dios di boso tatanan, ta bai duna boso. Awe nos ta kanando pa un tera eterno primintí. Ok? No añadí na e palabra ku mi a ordená boso, ni kita for di dje, pa boso warda e mandamentunan di Señor boso Dios, ku mi ta ordená boso. Akinan, Wendell, ta nèt loke bo a bisa. Si bo ta bisa ku e mandamentunan dentro, Dios ta bisa no kita ni buta. Kon sierto denominashonnan ke kita bisa ku nan tei, etsetera. Anto e ora na versíkulo sinku te ku ocho ta bisa, Mira, mi a siña boso statutonan i huisionan meskos ku Señor mi Dios a ordená mi, pa boso hasi esaki na e tera ku boso ta bai drenta pa poderá di dje. Asina anto warda nan i kumpli ku nan, pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprondementu den bista di e pueblonan ku lo tende tur e statutonan aki i bisa, Siguramente e nashon grandi aki ta un pueblo sabí i di komprondementu, pasobra ki gran nashon tin ku tin un Dios asina serka di dje manera Señor nos Dios ta ki ora ku nos yama na dje? Òf ki gran nashon tin ku tin statuto i huisionan asina hustu manera henter e lei aki ku mi ta pone boso dilanti awe? Kmen Wendell, ta un ta un privilegio di ta un kristian berdadero. Pasobra ki ora nos ta bira kristian berdadero manera bo a bisa i manera Deuteronomio ta bisa? Ora nos ta kumpli Ke mandamentunan. Ke mandamentunan ku Dios a duna. Yes. Pa nos benefisio. E ta bisa nos lo ta un pueblo sabí. Sí, sí. E pueblonan rònt mester wak nos manera, manera nan a wak Pedro ku Juan. Pero e nan aki den sabiduria. No, di di skol anto. Sí, sí, sí. Edukashon. Sí. Pero nan a rekonosé nan komo siguidornan òf ku nan tabata kana ku Kristu. Ku Kristu, sí. Dus atraves di historia kristian a lanta masha masha hopi tipo di iglesia kristiannan. Pero, manera mi a bisa ku ta den Echo diesun bintiseis nan a wòrdu rekonosé komo e kristiannan berdadero. Sinembargo, mi ke mi ke sera e parti aki pasobra nos ta bai un pousa. Anto ora nos bolbe bek nos tin sigui, pero mi ke ser'el ku Promé Korintian dies versíkulo kuater i sinku. Akinan ta kaminda Dios a saka su pueblo fo'i sklavitut. Awe Dios a yama hopi di nos fe sklavitut di bida pekaminoso pa bai sigui Kristu. Esnan ku tabata den Egipto, Beibel ta bisa, i tur a bebe e mes un bibida spiritual, pasobra nan tabata bebe for di un baranka. Vidente, bo ta mira ke baranka ta presentá awo? E baranka berdadero ku iglesia mester ta fundá riba dje, manera Wendell a bisa, ku e mes ta bira e piedra di skina. Un baranka spiritual ku tabata sigui nan. I e baranka ei. Tabata Kristu. Aleluya, Wendell. Ke men, kon bo por sigui otro hende? Awor, na kada organisashon tin sierto hende komo kabes. Meskos ku Pedro tabata e kabes di e grupo ku e Jesunan. Laga nos yama e lider. E lider. E lider. Si. Si mi kabes ta bira si, e lider. Masha bon, masha bon Wendel, danki. Pasobra tin bera bo bisa kabes, ta bisa bo bisa toke ta Mi kabes. kabes, no, e lider e ta. Ok, versikulo sinku ta bisa, Sinembargo, Dios ta bisa, mayoria di nan no tabata agradá Dios, pasobra nan kadavernan a keda bentá tur kaminda den desierto. Loke nos ta bisa hoy, entonces, e pueblo di Dios ta konsistí di dos tipo di hende. Entonces, hende bon i hende malu. Amen. Anto, ta segun e bida ta bai, e kos ta bai bira evidente. Ken ta esun bon, ken ta esun malu. I esei a sosodé tambe ku nan den desierto, kaminda na kaminda nan bai bai ripará esei. Dus, esei no ta esei ta determiná si e ta e pueblo di Dios sí òf no. Loke ta determiná e pueblo di Dios ta ku nan ta di akuerdo ku, unu, esaki ta e Kristu, anto dos, ku e mandamentunan ku Dios a duna nan ei, nan nos ta warda. Gloria Esei na ta Dios. determiná e keme. No e kantidat di bon hende òf mal hende ku tin den dje, pasobra esei bo ta ñe tur kaminda, pasobra bo por baña bo tambe kaminda ta bisa bo si, pero seka bo snan mester tal kos a sosode, òf seka tal aña tambe kos a sosode, òf seka ken ta Hopi e ta bai bon pa men. ki ta sosode den e keminan, bo ta tende ku tin Si pastor no ta te kai será base, ku e tin, juist. fundeshi. Dus no ta esei ta determiná. Bolbe Bo ta bisa e deter. fundeshi pa evidentenan Si, komprendé. dus e e e fundeshi ta atrobe ku bo ta rekonosé ku ta Kristu Ok, ta ta e baranka, kabes i fundeshi di anto iglesia. ku e mandamentunan ku Kristu a duna ku mi ta warda nan. Aleluya. Pasobra tin un detaye tambe, mi ruman, kaminda hopi hende ta bisa bo e Testament Bieu nan ta mester separ'é for di e For dje Testament Nobo. Nobo. Ora bo bai wak den Juan, por ehèmpel, e buki di Juan, ora e ta e ta e ta e ta kuminsá, e ta bisa bo na prinsipio tabata tabata e Palabra, i e Palabra tabata Dios. Na nos djis les'é, na prinsipio tabata e Palabra i e Palabra tabata Tabata ku Dios i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios. Tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje. Dus, ken e tabata ta? Kristu. Amen. Dus, ken tabata kana den desierto ku nan? Nos a kaba di lesa wor di Kristu. Kome baranka. Juist. Ken a saka nan for di Egipto? Kristu. Amen. Ken a duna nan e mandamentu? Kristu. Dus, ta Kristu mes tabata einan. Séntriko. Awor, ora Kristu a bini komo hende korporal na mundu, kon Kristu por haña e mandamentunan straño òf e kosnan ta straño? Ta imposibel, tòg? Te mes a duna nan. Kame kon Cristo bai kita kos ke mester duna? En por. En por tòg? Dus ami ta puntra Cristo e ora ei, kon bin e kosnan ke tabata bon den pasado anto awor nan ta bon mas? Aleluya! Masha danki pa bo komentario Wendel, pues videntenan nos ta bai un rato den un pausa i ora nos ta bek nos lo kaba di splika bo mas den detayes loke bo ta mira den mundu i ken ta e berdadero cristian. Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, dialoga riba diferente tópico. Ban p'e kambio promé ku ta lat. Problema ku plenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf sinku 23 88 34. November special? No no no! Super special! Un dieta balansá, gala salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. Vidente i oyentenan, nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Nos a keda den e diálogo kabando ku atraves di historia kristian a lanta masha masha hopi tipo di iglesianan kristian. I den Beibel e ta mustra nos ku esei tambe lo sosodé, kual mi ta bai lesa awor aki den Isaías kuater versíkulo unu. E ta bisa, Den e dia ei shete muhé lo gara un hòmber, bisando, Nos lo kome nos mes pan i bisti nos mes paña. Solamente laga nos karga bo nòmber. Kiko esaki ta nifiká? Isaia kuater vèrsikulo unu. E ta bisa bon kla, Pero kita nos bèrgwensa. Esaki ke men, shete muher, simbolismo muhé den Beibel ta iglesia. Òf totalidat di iglesianan kristian ku ta tene man di un hòmber, e hòmber ei ta nos Señor Jesucristo. Pero nan ta bis'el, Laga nos hasi nos mes kosnan, laga nos bisti nos mes paña, kual ta nan propio hustisia, i tambe laga nos kome nos mes pan. Pan ta símbolo di di e palabra Di Dios, ke men di nan ke kome e pida ku nan ke i e pida ku nan ke no, Wendel. Anto e ora ei e ta bisa, Pero kita nos bergwensa si. Anto Hesus a spièrta nos, kargando nòmber di kristian òf nòmber di Hesus, e ta bisa den Mateo 24, versíkulo 4, 5, 11 i 24. Hesus a kontestá i bisa nan, Mira pa ningun hende no gaña boso, pasobra hopi lo bin den mi nòmber, bisando, Ami ta Kristu, i lo gaña hopi hende. Hopi profeta falsu lo lanta i lo gaña hopi hende, pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi señalnan i maravianan grandi pa gaña si ta pusibel hasta esnan eligí. Ke men, manera nos a bisa, esnan eligí ta esnan ku ta sentralisá nan mes komo Kristu, komo e piedra di skina, komo e kabes, komo nos ehèmpel, komo esun ku ta salba i nos mester praktiká su mandamentunan ku el a duna nos. Anto e ora ei, dikon e ta bisa nos tene kuidou? Pasobra el a deskribí algun komo wòlf bistí na karné. Ke men di, si bo mira awor aki riba e plachi, bai bèk boisi, bo ta mira kaminda Tin hasimentu i masha milager, eh? Hende ta dal abou, sapatia lanta. Pero e ta bisa hopi, Tene kuidou ku e profeta falsu den Mateo shete diesinku, ku ta bin serka boso bistí manera karné, ma di paden nan ta lobo hambrá òf lobo brabu. Te ku te ku 20 nos ta lesa. Anto na nan fruta boso lo konosé nan. Hende sa kita wendrai for di mata di sumpia anto, òf figu for di bringamosa? Asina ei tur bon palu ta duna bon fruta, ma e palu malu ta duna mal fruta. Un bon palu no por duna mal fruta, ni un palu malu no por duna bon fruta. Tur palu ku no ta duna bon fruta ta wòrdu di kap i tirá den kandela. Asina anto, na nan fruta boso lo konosé nan. Awor ati bo a duna un splikashon, Wendel, ku eigentlik e e iglesianan ta prediká bisando un tin lei mas, etsetera. Nan ta kai bou di rabu i no kabes. I bo a bisa kon bin Cristo bini p'e cambia loke e mes a buta como un un base. Yeah, yeah, sí. Interesante den e teksto ku bo a usa na Isaías kuater. E ta bisa, Den e dia ei, e shete muhénan lo gara un hòmber bisando, Nan lo kome nos mes pan i bisti nos mes paña. Solamente laga nos karga bo nòmber. Anto, aki den den Revelashon dieskuater, kuater, e ta bisa, papiando di 144 mil, Bon, bon. anto mi ke bai na e kantidat awor, No, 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 ta bon, pasobra mi tin meda, mi Sí, wanda. nos ta bai na e Esei kalidat. no mando nos Sí. botei nan. Nos ta bai na e Revelashon kalidat. 14, 14, 4 i 4, 5. sí. Nos ta bai na e kantidat 144 mil, pero nos ta bai na e kalidat ku Dios ta papia di nan. E di dje. kalidat di personanan ku ta sigui E ta bisa, Kristu. esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, ku muhé. Ok? Anto, pasobra nan a tene nan mes bírgen. Anto, akinan nos ta tin shete muhé ku ta bisa, Laga nos kome nos mes pan. Ok. Anto, laga nos tin nos mes bistí tambe, nos mes paña. Anto, solamente laga nos karga nos nòmber. Ku men tin un kantidat di muhé eifonan, laga nos bisa, Ku ku te ta iglesianan, iglesianan. ku tin nan mes, ku ta kome nan mes pan, ku ta duna interpretashon di e Palabra di Dios di nan mes. Sí, pasobra Mateo 4, 4 ta bisa, No ta di pan físiko so, sino pan. Kada palabra ku ta sali Kada di e boka di palabra ku Dios. sai. I nan tin nan mes bistí, nan mes hustisia. Amèn. Ok? Dus, pero ta bisa esaki nan no a wòrdu kontaminá ku muhé, ke mende nan no a kai den e trampa di tur e iglesianan i e kosnan ku nan ta siña nan ei. Amèn. Kiko ta karakterístika di nan awor? Ki ta karakterístika di nan awor? Esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Aleluya! Ta nifiká ku nan tin obedensia apsoluto. Amèn. Obedensia di kiko? Dje mandamentunan ku Dios a bisa to. I sigui e kabes ku ta Dus, ku ta den Kristu. Revelashon, den Revelashon ta bisa, E dragon a bira furioso riba e muhé, esaki si ta e muhé berdadero, i a bai pa hasi guera kontra su restu di su desendientenan, kennan ta warda e mandamentunan di Dios. Esei ta Revelashon 12, 17. 12, 17, si. Amèn. Anto Revelashon 14 tambe e ta bisa e mesun kos akinan, 14, 12, Ata aki perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios. Amèn. Dus atrobe nos ta bolbe mira atrobe. Dus papiando di muhé, si nos kuminsá di e base atrobe muhé, iglesia, e ta mustra un kantidat di muhé ku tin nan mes pan, nan mes bistí. Anto aki banda ta bisa di esnan fiel ku nan no ta sigui kualke muhé. Kon nan ta sigui? Nan ta sigui Kristu unda ku e bai. Amèn. Anto e ora e ta bisa tambe den Revelashon 14, 5 ku mentira no a wòrdu hañá den nan boka. Dus nan ta un grupo ku ta sin kulpa. Anto loke bo a bisa awor ei, ata aki e perseveransia di e santunan, 14, 12, ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Awor, nos ta mira ku no ta esun aki so, sino ora Hesus a bini, Hesus a bisa algu di Natanel. Ora el a topa ku Natanil, el a bisa, Hesus a mira Natanil ta bin serka dje, el a bisa di dje, Ata un berdadero israelita. Awe, Wendel, Dios tin hendenan den mundu aki ku e ta bisa, Ata un berdadero siguidó di Kristu aki. P'esei e tema ta intitulá, Ken ta e berdadero siguidor òf e berdadero kristian? I un berdadero kristian ta un siguidor, manera nos a splika, tantu ta di Kristu, di praktiká su mandamentunan, di rekonosé e komo kabes, etsetera. Ke men. Si, tin un detaye ku nos tin ku laga bon kla tambe pa tur hende, no? Pa nos mes, pa otro hendenan. Dus, berdadero kristianismo ta kuminsá ku e anhelo di sirbi Dios manera e mester ta. Dus berdadero kristianismo no ta kuminsá den un iglesia, e ta kuminsá den kurason di un persona. Amen. Ta p'esei Hesus a bisa, Tin karné ku no ta dje kurá aki, ku tambe mi tin ku trese. Dikon? Pasobra kristianismo ta na dos nivel, e ta na un nivel personal, anto e ta na un nivel korporativo. Bon bon. Oke? Dus na nivel personal ta loke ta kuminsá den bo kurason. Amen. Oke? Anto tin un kandidat di kristiannan eifonan den kualke otro iglesia ku ta sirbiendo Dios di e mehor manera segun e konosementu ku nan tin. Bèrdat, nan ta sinsero, nan ta sinsero anke nan falta Ta falta, nan ta falta informashon. Falta, nan ta falta un tiki mas. Dus, pa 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 tur hende komprendé ku berdadero kristianismo ta kuminsá tur kaminda. Amèn. Dus un ta ora bo haña sierto iglesia ta einan e ta bin kuminsá. E ta kuminsá tur kaminda. Dikon? Pasobra e ta kuminsá ku sinseridat di kurason. E ta kuminsá ku un anhelo di ke konosé Dios mas mihó, di ke sirbi Dios mas. Dus asina e ta kuminsá. E ta gradual, pasobra nos tur a pasa den dje. Nos tambe tabata den mundu, poko a poko nos a mira kuantu Hesus a bringa, bringa, bringa ku nos, te el a yega kinan. Ta bon ku bo ta splika e pida na e Wendel pa e videntenan komprondé ku ta proseso nos a tuma pa yega di bira e persona ku nos ta ta kompartí pa nan tambe por siña i krese den Kristu. I bo mester ta habrí, bo mester habrí. Dus no ta hende mester determiná kiko ta e bèrdat pa bo, sino e Palabra di Dios. Amèn. Anto, si e Palabra di Dios, si bo por kuminsá komprendé e Palabra di Dios, naturalmente hende por spliká bo, pero e mester un lógika den dje. Anto, e lógika ku Beibel tin, e mester bira lógiko pa bo tambe. Por ehèmpel, aki nan nos ta mira esnan ku ta warda mandamentunan di Dios. Oke, ta nifiká ku e wardamentunan di Dios ta ei ainda. Semper nan lo ta ei. Ta lógiko. Juist, lógiko e ora ei. Dus bo por bisa, nan e wardamentunan a wòrdu klabá na krus. Loke bo tin ku puntra ta, kiko ta nifiká Ke wandamentunan a wòrdu klabá na krus? Esei bo tin ku puntra. Si akinan tin e wandamentunan ainda, anto ainan e ta wòrdu klabá na krus, anto bo tin ku puntra, Kon bin? Kiko nan ta nifiká? Anto e ora ei bo pone kontesta. Pasobra e no por keda un kos ku ta keda kontradisí otro, pasobra Dios su Palabra no ta kontradisí su mes. Anto, esei ta loke nos ke p'e nan komprendé. Kaminda unu, kristianismo ta kuminsá den kurason, kada hende personal, pero na kaminda ta bira un kos korporativo, pasobra si ora ami ta kere, E Palabra di Dios komo bèrdat. I mi ruman Yanga ta kere e Palabra di Dios komo bèrdat. I nos ruman Boyce ta kere e Palabra di Dios komo bèrdat. Nos tur nos a praktiká e mesun kos, outomátikamente nos ta bin huntu. Nos ta bira un grupo. Nos ta bira un grupo. Anto e grupo ei ta bira un iglesia. Juist. Anto Hesus ta, anto Dios ta rekonosé e grupo ei. Numa Dios no a laga pa hende mes determiná ku nan bai forma e grupo, sino E a tuma e inisiativa pa forma e grupo. Amèn. Pues el a yama Abraham, el a bisa, Fo'i Abraham lo mi bin su desendientenan. Mi ta Mi ta contento cu bo ta splica esaki na e vidente oyentenan, Wendell, pasobra tin hende tambe ta bisa, Ya, si si ta individualmente mi tin di sigui Hesus, mi n'tin mester di bai niun iglesia. Pero mi ta bai lesa algun cos awor aki pa nan comprende cu Revelacion muhe ta compara simbolismo di iglesia, loke nos a splica. Pero hopi ben mi ke les'é pa e hendenan por komprendé. Den Revelashon diesdos unu, e ta bisa, Un señal grandi a paresé na shelu, un muhé bistí ku solo i luna bou di su pianan i riba su kabes un korona di diesdos strea. E muhé akí tin un simbolismo kla kla di solo, kual ta Kristu ta e berdadero solo di hustisia. Anto e ta e luna ta representashon di su palabra ku ta ku ta reflekshon. Paso Kristu a reflehá su mes den palabra, e palabra bira karni, etsetera, loke bo a lesa awor antes. Anto e diesdos streanan ta e diesdos tribunan ku despues a pasa over pa diesdos apòstel. Mi ke pa e pa nan komprondé unda nos ta bai ku ta di nos mes nos ta papia ku nan. Anto e ora na Efesios sinku, 24 te ku 27, bo ta haña ke ta bisa, Meskos ku e iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe esposanan mester ta sumiso na esposo den tur kos. Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i entregá su mes p'e, pa e mes santifik'é despues di purifik'é pa medio di labamentu di awa ku e palabra. Ke men bo ta mira kinan, Wendell, ku ke tu bai Kristu ta séntriko. Anto finalmente na 27 ta bisa, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha ni plooi ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Ke men, ruman Wendell, Dios ke pa e iglesia si wòrdu purifiká si. E iglesia no por keda ta bai den kosnan robes anto kere ku Dios tin di asept'é. No, no. Dus, Hesus ta mustra kiko ta e realidat di iglesia, kiko ta kiko ta e realidat di ser humano. Dus, kiko ku bo forma ku tin ser humano den dje, tin bon tin malu. Hesus ta mustra e realidat di kon. E ta mustra den iglesia tambe. Esei ta bisa e ehèmpel ku nos ta duna awor, ku mi ta bisa Reino di shelu ta manera un hòmber ku ta bai sembra simia i e enemigu ta bin sembra e simia malu. Pero iglesia mes riba su mes, Hesus a laga nos yam'é, el a krea e kos akinan. Pasá Jakòb, Jakòb anochi ora el a drumi el a soña ku un trapi ta bai shelu. Amen. Anto ora el a lanta mainta el a bisa, Kita mibel e lugá aki ta? Esaki no ta e kas di Dios. Porta di shelu. Amen. Kaminda iglesia ta porta shelu. Aleluya. Dus ora bo drenta den iglesia ta pa prepara bo pa bai shelu. Pa bo drenta shelu. Manera mi sa bisa nan, iglesia ta e uniko instituto riba mundu of fabrika riba mundu ku ta produsi artikulo pa iba shelu. Amen. Pero e tin di hasiel pasobra e ta responsabel. Juist. Anto esei e hende mester komprondé. Dus e hende mester komprondé ku ta bisa papia di e ta e ta e ta e ta present'é komo algu purifiká, sin ploi, sin mancha, sin nada, pasobra ta esei ta e proseso den iglesia. E proseso den iglesia ta pa purifiká e hende, pa kambia e hende, pa hiba hende na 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 kombershon, pa prepar'é pa e ta un santu kla pa shelu. Entonces e proseso ei ta un proseso den shelu. Anto ta un privilegio, manera bo a bisa na kuminsamentu, pa nos ta den e e iglesia ei ku por hasi e trabou ei pa nos, huntu ku loke Hesus a hasi pa nos, el a manda e Konsolador, e Spiritu Santu, nos tin e Palabra di Dios, Ku e iglesia mes ta sòru pa nos por tin material pa nos por studia e Palabra di Dios tur dia, tur e programanan. Entonces ta un proseso e iglesia ta den dje pa yuda e hende, prepará e hende pa e bai shelu. Awor, danki ku bo bisa esei. Nos ta bai na un otro iglesia riba mundu na Revelashon dieshete, versíkulo unu te ku sinku ta bisa, I un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin aki lo mi mustra bo e huisio Di e gran prostituta, ke men e muhé ku ta prostituí. Sí, sí. Ke men di e no ta, e no ta bon den su matrimonio ku Dios. Ku Dios, sí. Ku ta sinta riba hopi awanan ku ta simbolisá ke ta sinta riba hopi nashonnan. Ya. Pero si bo sigui lesa te na versíkulo sinku di Revelashon diesshete, bo ta mira ke ta wòrdu yamá Nami, nami bai na dos promé, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé atrobe, e muhé, sintá riba un bestia koló skarlata yen di nòmbernan di blasfemia. E tabata tin shete kabes i dies kachu. I e muhé tabata bistí na púrpura, skarlata, dorná ku oro, piedra presioso, pèla. Ata e muhé ta presentá aki, Boise ta mustr'el riba e pantaya, ku un kopa di oro ku tur e kosnan abominabel den dje, kosnan impuru i inmoralidat. I na sinku, e ta bisa na su frente tabata tin un nòmber skibí, Un misterio, e gran Babilonia, Mama di tur e iglesianan ku ta prostituí, ku ta abominabel di tera. Akinan nos ta mira ku tin un iglesia sí ku ta vòlg òf ku ke sigui Kristu den su totalidat, ku su mandamentunan, pero esaki ta un iglesia ku ta mama di un bòshi otro iglesia. Ku ku ke bisti nan mes bistí, ku ke hasi nan mes kosnan, pero nan ke karga e nòmber tòg di kristianismo, loke nos a mustra den Isaia kuater versíkulo un, e ta bisa, Den e dia ei shete muhé lo gara un hòmber bisando, Nos lo kome nos mes pan i nos lo bisti nos mes paña, solamente laga nos karga bo nòmber. i kita nos bèrgwensa. Esaki ta e mundu ku nos ta biba den, Wendell, ku hopi be hende no ta komprondé ku bo no por keda tòg pará un banda i bisa bo no ta afiliá na e iglesia berdadero. Dikon? Jeremia kapítulo tres versíkulo un ta bisa, Dios ta bisa, Si un esposo divorsiá su esposa, E esposa bai lag'é i bira esposo di otro hòmber. Su esposo lo bolbe serka dje? Su esposo lo bolbe serka dje atrobe? E tera ei lo no keda kompletamente kontaminá? Ma abo ta un prostituta ku hopi amante, i tòg bo ta bolbe serka mi, Señor ta deklará. Bo ke tin hopi amante, pero bo ke bini na Señor sí. Anto e ora ei Señor ta bisa, E ta yama fe kada famia, den Jeremia mes, dieskuater, tres, versíkulo dieskuater. Ok, sí, diestres, bai diestres numa. Diestres i dieskuater ta bisa, Bolbe, no, solamente, bai, bai diestres. Bolbe, o yu hòmbernan infiel. Señor ta deklará. Pasobra mi ta maestro pa boso, i lo mi tuma boso un for di un suidat i dos for di un famia, i lo mi hiba boso na e seru Zion. Sí, Dios ta yamando vidente i oyentenan ku a skucha awe pa fe kada suidat e ta yama un i fe kada famia e ta yama dos, pa nan por bira representante di kere den Kristu ku ta e kabes, ku ta e piedra di skina, pa nan por influensiá nan famia na promé lugá. Dios semper a boga pa famia promé. Den mi kaso, ta ami a bira e kristian dilanti mi rumannan. Danki na Dios, mi tin rumannan ku tambe a aseptá Kristu, ku ta biba den mesun religion, wardando e mandamentunan. Sí, awe esei ke men ku nos bo ta perfekto. Tin bes nos ta faya. Pero Beibel ta bisa p'esei bo tin un abogado den shelu, kende ta e mes Kristu. Ora el a kaba hasi e trabou aki bou, el a subi na shelu pa defendé bo fayonan, pa mustra, Señor, e ke si, pero e ta den un mundu pekaminoso. A beses riba kaminda bo ta faya. Pero unda e ta hiba nan? Na Sion, e seru santu. Esei Revelashon dieskuater, versíkulo unu te ku tres ta bisa, Mi a wak, i ata, e Lamchi tabata pará riba e seru Zion, i huntu kuné 144.000 ku tabata tin su nòmber i nòmber di su tata skibí na nan frenta. Akinan Wendell, nòmber na frenta. Mandamentunan tambe ta bisa, Sòru pa boso tin nan na boso frenta. Pero nòmber ta nifiká tambe karakterístika di Kristu i tambe di su Tata. Anto versíkulo dos ta bisa, Mi a tende un bos for di shelu, manera zonido di hopi awa i manera zonido di strena duru, i e bos ku mi a tende tabata manera un zonido di tokadónan di arpa tokando nan arpa. I nan tabata kanta un kantika nobo dilanti dje trono i dilanti dje kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, i ningun hende no por a siña e kantikanan ei, sino solamente e 144 milnan ku a wòrdu kumprá fo'i tera. Ke men, nan tabata tin un un karakterístika hopi imitador di Cristo i nomber dje Tata. Mi no sa ku bo ke komentá pasobra nos ta yegando na final pa mi bai lesa Juan dies pa e videntenan por komprondé ku Cristo ta yama. Sí, sí. Loke mi ke bisa ta di, loke bo a bisa di e muhé ku nos a mira awor ei, dus mi ke komentá un pida riba esei promé, Sí. despues nos ta bini e parti akinan. Dus e muhé ku nos a mira awor ei ku e ta yama e Babilonia, si bo mira e e e promé muhé, ku nos a papia di dje kaba ku ta e iglesia berdadero, su focus ta shelu. Amen. Mientras e di dos muhé ta bisa bo e ta sinti riba e awanan, des ta mustra bo ku ta un kos na mundu. E awanan ta e pueblonan di mundu, ta e nashonnan. Ok, anto e ta bisa esunnan ku e komersiantenan di mundu. Dus su focus ta mundu. Amen. Dus e tin algu ke hasi pero na mundu e ke hasi kos. Dus su focus no ta shelu. Kamba si bo bai mira tur loke e ta hasi i si bo mira e desaroyonan ku nos tin den nos mundu awe ku Den prome instante ta parse desaroyonan bon ora nos ta preocupa cu climate change, cu tur e cosnan ey, cu ta cosnan cu no ta nada malu, pero si bo bay compare cu Bijbel, si bo bay compare cu loke Bijbel ta bisa, si, Bijbel ta bisa cu Cristo ta biniendo pronto. Cu ta pesey nos mester prepara y no drecha climate change. Awor, si bo bisa, ok, pero ki nos a haci? Laga e mundo bay? No, mi no bisa bo cu nos laga e mundo bay. Pero ora bo bisa mi si, cu bo ta drecha e mundo akinan pa e generacionnan tur cu tin cu bini, Mientras mi Bijbel ta bisa bo ku mi ta bini pa mi tuma tur pa bai kuné, anto ri dado momento bo ta bai tòg nan bisa clash ku loke Bijbel ta bisa, clash ku loke Bijbel ta bisa. Dus bo focus mester ta bèrdat pa pa kuida nos mundu ku tur eseinan, pero bo focus mester ta shelu tambe. Amen. Ok, dus bo bo laga nos bisa e forma ku bo ke kuida di mundu ta basá riba un konsepto ku shelu tin. Dus e ora mi ta papia di kuida e mundu, mi ta papia di e ser humano promé. Juist. Nos su medio ambiente p'e biba den dje. E ser humano promé. Dikon? Pasobra e ser humano te ta bai shelu. Amen. E mundu ta bai wòrdu kimá. E mundu ta bai wòrdu kimá. Dus te ta bai shelu. Ora mi ta papia di prepará e mundu, Beibel ta bisa bo kon nos tin ku prepará e mundu promé ku fin yega. E ta bisa bo Dor di prediká evangelio. E evangelio di Reino tin ku bai rònt. Ayera pa grasia di Dios mi a bis'é den Evangelio mi di Dios tin ku programa bai na rònt. radio. Awor. Climate change ta cosa ta domina noticia, pero e evangelio di Dios bo no ta tende Amen. nunca mina. Anto ora atrobe e e ora bo mira atrobe kita focus di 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 e muhe ey ku ta yama e ta mundo e ta riba aki riba kon pa nos drecha e koki kon pa nos pone e koki bek kon pa nos hasi nos bida mas algo pero basa riba nos mes konseptonan basa riba nos mes kosnan anto esey ta e loke nos tin ku paga tinu riba dje anto komo kristiano ta trese un balanse den esey Amen. oke trese un balanse den esey dus den sentido di ku Nos tin un trabou di hasi i nos tin un focus tambe. Nos focus ta shelu. Anto e trabou, e trabou nos tin ku hasi ta basá riba focus ku nos tin ei ku Dios a duna nos. Dor Esei di nos tin ku hasi. prediká Dor di prediká evangelio na evangelio. tur tribu, lenga i nashon, pa evidentenan sa loke ku hende lo bisa awor ei ku ta símbolo di e Babilonia ku ta dominando mundu. Bo ta hañ'é den Revelashon diesocho, versíkulo unu te ku tres, ku komersiantenan tur ta someté na dje, pero na kuater E ta bisa bo pa bo sali fe dje sistema, mi pueblo. Si bo ta e pueblo, manera nos a bisa, den tur denominacion tin pueblo cristian, pero Dios ke yega na un curante. Esey mi ta bay les'é pa nos por bay cerando. Si, prome, prome ku bo sera, mi ke djis duna e, e, e persona ku ta skucha mi un tekst. Ta Hebreonan diesun, dieseis ta bisa, Ma awor nan ta deseá un mihó pais, esta un pais celestial. P'esei Dios no tin bèrgwensa di wòrdu yamá nan Dios pasobra el a prepará un stat pa nan. Kamendi e focus atrobe no ta climate change, Amen. pero e focus ta e pais nobo ku Dios a prepará pa nan. Aleluya, Wendel. Danki. Dus nos ta bai serando, nos lo lesa San Juan dies, versíkulo unu te ku kuater i tambe versíkulo diesun i dieskuater. E ta bisa. Hesus mes, the man himself, ta bisa kinan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, esun ku no drenta den e kurá di e karné dor di e porta, ma ta subi drenta pa un otro kaminda, esei ta un ladron i un hòrtadó. Ma esun ku drenta dor di e porta ta un wardadó di e karnénan. Pa esaki e wardadó di e porta ta habri porta, I e karnénan ta tende su bos, i e ta yama su mes karnénan na nan nòmber, i ta saka nan riba pafó. Ora ku e saka tur ku ta di dje pafó, e ta bai nan dilanti, i e karnénan ta siguié, pasobra nan konosé su bos. E ora ei Hesus a bolbe bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ami ta e porta di e karnénan. Ami ta e bon wardadó. E bon wardadó ta duna su bida pa e karnénan. Ami ta e bon wardadó, i mi konosé esnan ku ta di mi, i esnan ku ta di mi konosé mi. Awe tardi, vidente i oyentenan, Hesus ta bisa bo kinan pa sigui e. E ta e porta, e ta e bon wardadó. Anto nos a splika ken ta e berdadero òf bon kristian, esnan ku ta warda e mandamentunan. I si bo ke afiliá na un grupo, bo tin di wak e grupo ku ta sigui prediká Kristu séntriko i ta warda e mandamentunan. Wendell, manera bo a bisa di Revelashon diesdos, dieskuater, versíkulo diesdos. Nan tin e fe di Hesus i nan ta warda e mandamentunan. I Kristu ta bisa, E tin den e otro kuranan hopi karnénan, pero lo e hunta nan huntu, pasobra ora e bini bèk lo no tin diferente iglesia. Ta un kurá i un wardadó. Ojalá vidente i oyentenan ku bo tambe por partisipá den dje. Mi ke tende finalmente kiko Wendel lo ke bisa na nan. Bon, laga mi pone asina ki nan loke bo bisa, bo a bisa tur kos kaba eigenlijk. Loke mi por bisa ta si i amen. Amen. Pero sinembargo mi ke bisa e esnan ku ta skucha, studia e palabra di Dios. Amen. Ku e palabra di Dios, studi'é tur dia for di dje. Studia pida pida for di dje. Laga Dios inspirá bo ku bo tin ku studia for di dje. Si bo no sa loke nos bisa kon bo ke studia, nos tin nos libreria na na Santa Maria einan bo por bai einan bo por haña foyetonan kaminda bo por studia I pa bo por kada yama kuartal. nos tambe na nos Sí, number bo por bo por telefòn. yama nos ruman Yanga tambe. Seis seis kuater trinta i sinku seis Sí, tres, mi kaminda sa ta di Wendel. sí, sinku binti seis sinkuenta i sinku kuarenta i ocho. I nos por yega Sí, serka bo pa juist, duna. nos por yega serka bo pa duna bo estudio di Beibel, anto pa bo por konosé i sa mas di loke bo a tende awe tardi i den otro programanan tambe. Ok, dus nos ta bai sera vidente i oyentenan. Mi ta pidi ruman Wendel pa sera ku un orashon i despues di su orashon lo mi yama boso ayó. Nos ta resa, Nos amante Dios, Tata di amor ku ta biba den alturanan di shelu, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká, Señor. Amen. Nos ta gradisí bo awe tardi, Señor, pa un oportunidat mas ku bo duna nos pa via di medianan ku nos por komuniká ku personanan i fonan. Nos no ta mira nan, nan sí ta mira nos. Ku e Aleluya. palabra ku a wòrdu papiá akinan, Señor, por haña un lugá den nan kurason i e por brota, Señor, i ba na na bida eterna. Pordoná nos nos faltanan, Señor. Nos tur ta hende. Yuda nos, Señor, djaki padilanti, pa nos por sigui kanda den e kaminda, i asina ei, Señor, ora Bo bini, nos por tin un parti huntu ku Bo. Bendishoná Bròder Yanga den su esfuersonan ku e ta hasi, i e ruman otro tambe, Boyce, ku ta yud'é den esaki. Keda ku nos den forma speshal awe tardi ta nos pidimentu huntu ku pordon di nos pekado i dushi nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi. Amèn. Amèn. Masha danki. Te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon Basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.